A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sholaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sholaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma aftah alaina hikmataka wansur alaina min huzaini rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Rabbi zidni ilman warzuqni fahman. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana ila ala zalimin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, insyaAllah pada kesempatan kali ini saya akan membawakan kepada anda yaitu hikmah mengenai kemuliaan bulan Rabiul Awal. Alhamdulillahirabbil alamin, syukur atas berkat rahmat Allah SWT. Kembali kita bertemu dengan bulan Rabiul Awal yang mulia, penuh makna dan sejarah bagi kita semua. Di bulan Rabiul Awal ini, tepatnya pada 12 Rabiul Awal tahun Gajah, lahirlah ke dunia seorang insan yang mulia, yang agung, yaitu Nabi Muhammad bin Abdullah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Beliau dilahirkan oleh ibundanya Siti Aminah dengan cahaya, dan Allah SWT menjadikan beliau Sallallahu Alaihi Wasallam sebagai rahmat bagi seluruh alam. Sebagaimana firman Allah SWT, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Dan tiadalah kami mengutuskan engkau wahai Muhammad melainkan untuk menjadi rahmat bagi sekalian alam. Al-Quran Surah Al-Anbiya ayat 107. Alhamdulillahirabbil alamin. Pada bulan Rabiul Awal juga dibangunkan masjid pertama dan sekaligus pertama kali dilaksanakan solat Jumat. Di bulan Rabiul Awal, Abu Lahab memerdekakan Suwaibah sebagai bentuk dari wujud tanda cinta dan kasih atas kelahiran Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Maka dengan asbab turut bergembira itulah, dengan kelahiran Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, Allah SWT menjanjikan asas keringanan siksa bagi Abu Lahab pada setiap hari Isnin. Alhamdulillahirabbil alamin. Itulah di antara kelebihannya, keutamaan Rabiul Awal, bulan Rabiul Awal. Namun dalam bulan Rabiul Awal juga, tepatnya 12 Rabiul Awal, Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam wafat. Namun demikian, pada umumnya kita meraihkan bulan Rabiul Awal yaitu Maulid Nabi. Namun bukan bermaksud bahawa kita tak berduka dengan kewafatan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, tetapi sekedar menyegarkan kembali ingatan dan membangkitkan kecintaan kita pada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam dan perjuangan beliau. Saudara yang dimuliakan Allah Subhanahu Wa Taala, cara meraihkan hari kelahiran Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam ialah dengan meningkatkan kecintaan kita pada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Sebagaimana sabda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, "Tidak sempurna iman salah satu di antara kamu sehingga aku lebih dicintai olehnya daripada anaknya, orang tuanya, dan seluruh manusia." Hadis riwayat Bukhari Muslim. Kemudian melaksanakan amanah terakhir Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, memperbanyak selawat, memperbanyak sedekah, memperbanyak doa, memperbanyak membaca Al-Quran, bersemangat untuk menyebarkan syiarnya, bersungguh-sungguh melaksanakan sunnah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, mencintai orang-orang yang dekat, yang dicintai oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, yaitu para istri-istri dan ahli keluarga Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, para sahabatnya, para ulama dan para penerus syiarnya, yaitu
orang-orang soleh. Sesungguhnya mereka ini ialah penyambung lidah Nabi SAW. Dan mereka inilah ibarat bintang-bintang di langit yang menghiasi malam yang gelap. Tanpa perjuangan mereka untuk meneruskan syiar Rasulullah SAW, tentulah pada saat ini kita hidup dalam kegelapan. Terlebih lagi di akhir zaman seperti saat ini, hendaklah kita merapatkan diri, mendekati para ulama, mendekati orang-orang soleh, supaya kita mendapatkan cahayanya. Mereka ialah ibarat membawa lampu suluh yang menerangi jalan-jalan. Begitulah hendaknya kita dapat bersama-sama mereka, mencintai mereka, menghormati mereka, menjunjung tinggi mereka. Karena sesungguhnya di akhir zaman kita ada satu masa Allah SWT akan mengangkat ilmu-ilmu, bukan menghilangkan ilmu sekaligus, namun dengan cara menjemput para ulama, orang-orang soleh. Yang dimaksudkan ialah kematian, ya, ajal yang akan dihadapi oleh orang-orang soleh. Sejak Ramadan tahun 1441 Hijriah hingga saat ini sudah ada 100 lebih ulama yang telah meninggal dunia. Ini ialah merupakan tanda-tanda proses dicabutnya ilmu agama. Oleh itulah hendaklah kita sentiasa bersiap sedia dengan mendekatkan diri pada Allah SWT dengan cara mendekati para ulama, menghormati para ulama, mencintai para ulama, menuntut ilmu dengan para ulama dan sebagainya. Kemudian berkumpul bersama dengan sesama keluarga, saudara seiman di rumah atau di masjid atau di pejabat dan majlis-majlis tertentu untuk bersama berselawat untuk meningkatkan rasa cinta dan mahabbah pada Rasulullah SAW. Kita sambut kelahiran Rasulullah SAW dengan menjadikan beliau SAW sebagai suri tauladan terbaik sepanjang hidup kita. Apa yang kita patut lakukan ialah kembali kepada sunnah Rasulullah SAW dan juga meneruskan syiarnya. Berusahalah semampunya, dimulai dari sebelum tidur, bangun tidur, ketika makan dan sebagainya, setiap hari hingga akhir hayat kita di dunia fana ini. Alhamdulillahirrabbilalamin. Laksanakanlah sunnah Rasulullah SAW dengan sungguh-sungguh. Jangan meremehkan sunnahnya, kerana sungguhnya kejayaan dan keselamatan hidup itu ada pada cara hidup Rasulullah SAW. Di antara kelebihan mengikuti sunnah Rasulullah SAW ialah hidup bertambah berkat, jalan hidup lebih baik, kehidupan terjamin, selamat sejahtera di dunia dan akhirat. Doa mudah dimakbulkan, dikurniakan rezeki dan usia yang berkat, dikurniakan keluarga yang sakinah mawaddah warahmah dan ketenangan jiwa, dicurahi rahmat oleh Allah SWT, mendapat syafaat ketika sakaratul maut di alam kubur dan dipermudahkan lidah menyebut kalimat thayyibah la ilaha illallah, mendapat syafaat ketika di akhirat kelak, dapat minum air telaga Kausar ketika kehausan di akhirat kelak. Ketika itu melanda semua umat manusia. Dan yang paling istimewa ialah terpilih menjadi golongan umat Rasulullah SAW yang diberi tanda cahaya di wajah. Wallahu alam bisawab. Demikianlah. Semoga kita sentiasa dikurniakan taufik, hidayah, inayah, curahan rahmat, rezeki, afiah, redha dan maghfirah dari Allah SWT, baik di dunia maupun di akhirat. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Maha suci Engkau ya Allah, dan dengan memujimu aku bersaksi bahawa tiada Tuhan yang berhak diibadahi dengan benar selain Engkau. Aku memohon ampun dan bertaubat kepadamu. Amin amin ya rabbal alamin. Alhamdulillahirabbil alamin. Terima kasih kerana setia menonton. Mohon maaf jika ada kesalahan dan kekurangan dalam penyampaian. InsyaAllah kita akan jumpa lagi di lain episod, di lain kesempatan.
Semoga Allah SWT mengurniakan kita umur yang berkat, ya. Dan saya ucapkan jazakumullah khairan katsira wa jazakumullahu ahsanal jaza. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.